Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi pay ben kä jɛn channel Nuer Online TV, go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruacni diaal in kɔn ti ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thok naath kiɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ thok Nuääri, bikɛ cua jeki kɛ mal. Go̱o̱rɛ ji̱n bi mi cɔal i̱ notification bell bi jɛ tuany, mi ciɛ kɛ luth, mi ciɛ tuany kɛ ɣöö bi ruacni tin kɔn ba la̱th kɛ rɛc bi kɛn cua cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th gua̱a̱thdan a pay kɛ bɛ rɛc ɛ lät. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kä ruacdan ɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac in ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi jiɛn kä Ethiopia. Kä North Ethiopia kiɛ kä Amara region. Ca lat ɛ nɛy tin te thi̱n ɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk gua̱a̱th mi ci kum Ethiopia wä rɛy police ni ce̱tkɛ police station kiɛ gua̱a̱thdan ɛn te police thi̱n ɛn lo̱ kɛp kɛn mi nɛn tin te thi̱n ɛn gua̱a̱th mi nɛy ti cɔal kɛ militia ni. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca lat Doctor Abiy ɛn ɣöö ba nɛy diaal ba kɛ mat gua̱a̱th kɛl, ba kɛ cɔl i̱ National Army, ala ti bi gaŋ, ti bi tekä central government. Cu ju tuɔɔk ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ɛn nɔmɔ, mi ci tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni, ca nyɔk lat ɣöö ci nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Amara bä, cikɛ mec ti ci kɛn ɛ liŋ gua̱a̱th in daan in ca kɛ duec thi̱n guäthni ti go̱o̱l rɛy wec, ci rɛy wec duni ɣöö kä guäth kɔn ti dee ni tekɛ thi̱n kɛ nɛy tin kɔn lo̱k ɣöö dee meckiɛn dee kɛ kɛp kiɛ dee kumɛ kä ka̱n. Nɔmɔ kɛl mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Ca nyɔk lat bä ɣöö to ɛn Gonder Fano kɛnɛ kumɛ Ethiopia, cikɛ nyɔk tekɛ ko̱r bä kɛ jɛn kɔn ni̱ni da̱rä ɣöö tini, ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk, kɛnɛ ci nɛy go̱r ɣöö ba mec kɔ ba kɛ naŋ kɔn nɛy dual nɛy kɛ nɛy ti kɔn tin la ji̱ Tigray, kɛ nɛy ti kɔn tin la ji̱ Oromo. Ɛn lɛr dɔ̱diɛn, ci kumɛ mɛ la kumɛ Afar kɛnɛ Oromo fighter cikɛ nyieny bä rɛy wec kä Afar wi̱ni lat kɛn ɣöö ca kɛ mak ji̱ Afan Oromo kiɛ Oromo fighter tin la cɔal kɛ OLF, cikɛ Afar ci kɛn ɛ mak. Ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk bä ɛ lo̱ ko̱r mi ti thi̱n. Ci kumɛ Ethiopia jɛ lat ɛn ɣöö cɛ militia ni diaal rɛy wec kä Ethiopia cɛ kɛ mat gua̱a̱th kɛl ala National Army. Cäŋ ni mɛn nɛy ti tɔt rɛy wec kä Ethiopia, ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö ŋun kɛn mec, ca lat ɣöö ci kumɛ rɔ la̱th thi̱n ɣöö bɛ nɛy diaal bɛ kɛ kɛp gua̱a̱th kɛl, lo ba mal ba jɛ nuŋ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Ko ca jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö go̱r ni mal ɛ nɛy diaal, cikɛ mɛn ca mal ca jɛ nhɔk kä region ti kɔ̱kiɛn, ca lat ɣöö to ci kumɛ ci rɔ la̱th thi̱n ɣöö bɛ mal ɛmɔ bɛ jɛ nuŋ. Kɛn militia ni diaal kiɛn kɔn la li yuni, ca go̱r ɣöö ba kɛ kɛp thilɛ, ca go̱r ɣöö ba mat gua̱a̱th kɛl, ca kɛp ni kɛ, ba mat gua̱a̱th kɛl kä ba kɛ luɔc ŋi̱i̱c kä, kä ba kɛ cɔl i̱ cɔal kɛ National Army kiɛ kɛ nɛy ti bi gaŋ ni kumɛ kä ruaadɛ rɛy wec kä Ethiopia kɛɛliw. Nɔmɔ jɛn lɛr dan ɛn canɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal.